Hnub no yuav los hais qhia cov poj niam txog ntawm peb cov txiv neej hais tias peb cov txiv neej peb ho nyiam cov poj niam zoo li cas thiab peb ho xaiv tus poj niam zoo li cas. Peb cov txiv neej peb tsis xaiv tus poj niam uas muaj nyiaj los yog tus poj niam uas txawj ntse nkaus xwb yom, tiam sis peb xaiv tus poj niam uas nws zoo nkauj raug peb lub siab nyiam, coj zoo coj tus, txawm nws tsis muaj nyiaj, nws tsis yog ib tug neeg txawj ntse los peb xum yuav tus ntawd los ua peb tus poj niam. Piv txwv li hais tias thaum peb mus yuav ib tug poj niam muaj nyiaj, tiam sis peb mus ua qhev log rau nws no ces peb cov txiv neej peb tsis nyiam li ntawd. Thiab tus poj niam ntawd txawm nws yuav muaj nyiaj los yog nws tsis zoo nkauj tsis raug peb lub siab peb tsis nyiam peb tsis yuav. Tus poj niam ntawd txawm yuav txawj ntse npaum li cas, muaj laj kam muaj hauj lwm zoo npaum li cas ua los yog peb tsis nyiam peb tsis yuav. No yog peb cov txiv neej